Good afternoon, sir. Ah, good afternoon, sir. Do you want to greet me die now? What happened? Sorry, sir. I just have a question for you. What is it now? Do you think it's right for the president to run for a second term? Which president? Our president. President Nigeria. of Nigeria. You have president. I didn't know we don't have president. So I don't know that we have president because the one president that I know that we have is, he has turned Aso Rock. It's London Rock that his own rock now. He's living in London. He and Mayor of London. I don't know who live in London. We don't have president. Ati follow Sole just because the country is on autopilot now. He's declaring from overseas that he wants to be president of Nigeria. He even say he needed to call. Do you call him? Which network did Nigeria use? He said he needed to Nigerian call. Which call did he? He's running Nigeria like someone who is playing PlayStation. Running Nigeria like someone who is playing game. Every time he travel out, that's it's a go. Nigeria has reached point that, yeah, I want to drop out. I'm not doing again. I want to drop out because the point is now, whoever is driving the bus is telling them, oh wow, I'm not going again. Wow. Nigerian problem is really agidi. You see, I say this fresh for them. We get the man himself inside the house, one of Nigeria's finest comedian. MC Lively. MC Lively dey inside the studio with us. Good to have It's agidi that's his problem. Oh. Agidi. I know why they stretch. We tell am say the show na 7 o'clock. Agidi, come here 6 o'clock. It's agidi that's his So that I come early now. It's agidi. It's agidi. MC Lively, welcome to our studio. It's early morning, so nobody, they will not say, ah, maybe somebody angry. Oh. So early morning. But people don't say you angry. I asked for tea. I saw you walk past me, you carry cup. I saw him. He carry cup, walk past me. Even her, I asked for tea. You people cannot give somebody, even if it's okay, oh, we don't have tea, oh, let's give you water. Oh. Do you have family water? I did not collect it. No, early in the morning, I'm here 6 o'clock. You say you have, I came early because nobody know what future hold. Nobody know what traffic hold. I came early. Now, ordinary water, you cannot give me. You're now asking me question. Who are, what? But I pass you and you not ask me for tea. So. Oh, so is everybody I be asking for tea as you are going, I'm saying, ah, give me tea, oh. You never can tell who the only one is among people that are passing. So you need to ask. I ask you, I not ask you. I don't remember. I not ask you. I don't remember. I say I don't remember. I don't mean say all liar. You ask or you don't all liars go to hell. All the liars. I not asking for tea. Okay, can you forgive us, please? We're very sorry, say we'll not give you tea, but tea dey here. I will give you after the show, MC Lively. After the show, we go give you. After the show, we will give you. But why did they vex? If you greet our Muslim brothers and sisters. So many tea. Who should I greet? Greet our Muslim brothers and sisters. Muslim brothers and sisters. What's it? It's Salah. Good Salah. Happy Salah. Okay. All right. MC Lively. But MC Lively, you know say so your facial expression, it actually fits you a lot. So I think you should keep up with this. It actually befits your face. Because if I the one who look that skit, I can't look you. There's a big change. Wow. That time you be like Lekpa Shandi. Now you're like a turkey. A big turkey. What? I mean, tell us what has really changed in doing all those skits between the time you started and now. Have we started the interview? We have No. So people will start interview you without giving me tea in this place. Let's finish the interview first. I will give you tea. Which kind tea you want? Which one do you want? What different? Yes, which one? Just tell us. Tea, me, I will go straight. Give me Milo. Okay, that's The one I want give you now. The one you tell me, you tell me, everybody know about it. Oh, no problem. Everybody, what do you ask me? Let's start so that everybody. I mean, everybody, so everybody, you have clean hand. Looking at your skit from when you start to now, I mean, I know say difference don dey, or na still the same thing, na still the same element, or na still the same concept. There's difference now. We even celebrate, we celebrate 200,000 followers on Instagram this morning. Wow, 200,000. Yeah, 200,000 followers. Beautiful. Instagram this morning. We thank God though. It's God that do it. We thank the Lord. Many, if it's village people, they will not allow us even 20. We cannot reach 20 followers. Do you understand? So we thank God, Almighty God. Do you understand? Because we know where we are coming from. We know where we are coming from. Okay, we know where we are coming from. We know where you are coming from. Where are you coming from? Normally now, is mainland. I stop mainland bridge. I cross stop mainland bridge. It's that Bariga axis I'm coming from. When I come this morning. Bariga boys. And that Bariga. Bariga. Is that what you ask me? Say where I'm coming from. Okay. All right. It's Top Milan. After you pass Top Milan, you now go that Ikoyi side. You now pass right. Which Ikoyi? But if you miss the turning, you are out of it. You go and start over. You will not reach already. You get. Okay, MC Lively, I would like to ask you, what did inspire this type of skits or online comedy? We know say already, in the past, say, 3, 4 years, not up to 10 years. Okay, let me consider. In the past 5 years, online comedy don begin trend well for Nigeria, and has really become a thing. You know, so different online comedians don come and talk say, "Now this one I inspire my own, now this one inspire my own situation of the country." Wetin be inspire your own type, your own brand of online comedy? And whether comedy or no comedy, me I be kind person wey be say, must you speak pidgin? Yes, please. It's Wazobia. Ah, oga o. Whether You want comedian speak no English, it's not the British or American. British or American. Hey, it's me dey ask questions, not you. Okay, sorry. I just got to beg you. Okay. So what I'm telling you now is that when I start the MC I used to start that time, start MC. Then you know that before somebody has to blow, huh? Yeah, so we started doing online comedy, and we thank God for some people that create the space. Naturally now, country, what is advancing to, what's it called now? Technology world. It's technology world now. Nobody is doing, what's it called now? Manual again. Everything technology advancing, advancing. So whether comedy or whatever it is somebody is doing, it has to be online. Of course. Just now, so you can't just be doing it. What's it called now? Yeah, in the face of people, and you not put it online. No, no, no. Because it give you wider reach when you go to wider spaces. Just now. But what inspire me most, majorly, is hunger. When hunger beat you, inspiration will come. Ah, hunger, has hunger ever beat you before? No. Maybe in the morning. Maybe, Yes, when maybe I'm like you did not eat. When I'm fasting, hunger dey beat me. That's not what I'm talking about. Excuse me, excuse me, excuse me. Yes. Really? Really? I fast every day. Wow. From 6 a.m. to 9 a.m. Then I break fast. Mass. Fasting, mama. 6 a.m. to 9 a.m. Then you break fast. That is breakfast. Your brain have agidi. But no, really, because your skits, some of your skits, it can't be like some people dey believe say they politically inclined, or maybe they try push a certain campaign or try to create more awareness on top of the problems. Now, why we dey where we dey now? Agidi náà ni, abi? It's agidi, that's why we So are now, where we are. But really, anybody dey ever try confront you or try question you as to certain political reasons, certain political motivation as to why you dey do certain kind skits? All the time, people confront you now. People tell you, "Don't talk about this one, don't talk about this one." I'm a lawyer. I sound like this. Yes, sir. Growing up, I suffer well. Yes, sir, in Nigeria. Yes, sir. It's not maybe I've passed the. We still dey in Nigeria where you suffer. As in, I say I suffer well. So Okay, you will suffer well. What do you mean? I say I have passed past tense. Don't you didn't study in, what's all this? Na pidgin I read. So it is suffering that allow me. I Ghana it. You know when you Ghana something, when you are in Ghana. Okay, so you gather. That's is Ghana. It's G-A-R-N-E-R. Ghana, okay. Researching. Researching. Don't just stay in one place. Search. Explore yourself. Explore. It's not enough. Just know one language. Ghana it. When you Ghana is gather. Do you understand? So I gather everything and situation around is it make somebody to talk. Is situation around not enough somebody to talk in this country? It's more Is it not rich? He rich, my brother, he rich. It's not rich. He rich. You not say what's inspiring it. Make I just ask you this question now. Now, Bernard talk something. He talk say online comedians, they don plenty well, well, especially Nigerians going into the comedy industry online. Now, I see how you talk, and it gets resemblance with some other online comedians where we don see, and we fit start to dey name am now. How you say dey create a niche for yourself, despite the fact say you talk like some online comedians? Okay, me, I talk like myself. I don't talk like some online comedians. I talk like myself. Maybe you don't watch me well. Maybe when you go and watch very well, maybe because I'm speaking pidgin. You understand? That's why. So I talk like myself. But whatever I know somebody say is doing, normally this no be how you take dey talk. This is how I talk. Even to your girlfriend? No. Eh? Like in real life, maybe this is how I talk now. Even to your girlfriend? This is how you talk. I don't even have girlfriend. But why you asking that three times? Are you looking for? Are you looking for wife? No, you don't get girlfriend. You get my friend. Please, when I'm answering one person's question, let me just face the person. I just got to beg you. Okay, so face me, please. I want you to face me. I'm already facing you. Please face me. I'm fighting for you already. What's your problem? No, I am very happy. Please focus, focus, focus. I am focused on you, MC Live. So what I'm telling you now, carve niche for yourself. You understand? Nobody is doing what I'm doing. Nobody. What I'm doing. Talking about the situation of things. Talking about as it stem up, you are cut it, you address it. Do you understand? So whatever somebody is doing, whether comedy or not comedy, you carve a niche for yourself now by you create circumstances that suit you as a person. Okay. Now me as a person, now my story I dey talk. Do you understand? I tell my story the way it is. Person wey don also wey dey find work. See, now I'm looking for work. I don't have work. So the one wey You no need that now. You no even need that. As you tick like this, you dey find work. Because as an online comedian, you dey pay. Because now I know say if I dey work for company, I get money at the end of the month. So you wey dey do comedy online, e dey pay. If you dey do any work wey no dey pay you, you no go quit am. You no go quit. So I say dey pay. Una dey I say dey pay. You dey I no fit tell you how I dey collect my money. No, wait, because question for question. People don ask me that kind question plenty times. How you say dey pay for una wey dey do online comedy? I no fit tell you. 'Cause that's when they say one thing or the other. Like maybe so, they say, "Do you know whether I'm paying tax?" Whether I'm not, they now say, "Ah, maybe I'm not paying tax like that." Oh. But you suppose pay your tax. Oh, no, Are you no. not I said, "Do you know whether I'm paying tax?" I did not say I'm not paying. Don't be doing bebeto. Don't be jumping. I said, "Do you know?" Simple question. Do you know whether I am paying? It's not. It's only guilty people that can bring that No, kind of I just See, the reason why I ask you, because if you post a video now, every other person go repost am, and e dey very new to the other person wey actually don post am for their page. So just, you fit not tell us the figure, but in a way, how una take dey make money? Well, e plenty. Make I no lie. Ways to make money plenty. The most normal and random one wey dey come occur very, very easily na brands wey dey bring product say make we advertise am. Na the ones wey dey come. Once you don get traction, you don get people wey dey follow you, you don get people wey listen to you, brands go ever dey come say make you help them do one ad or the other. People go come say make you post something on top your page 'cause you get traction. Do you understand? And of course, I MC. Oh, That's how I started. So you dey substitute am? There's no substitution. It's what I work. Nah, they join the two together. If money not to come, because all this being a brand influencer online. Still the hustle. It's the same. Oh, you hustling, oh, anything. Hustling, anything. MC, oh, comedy, oh, hustling. Okay, very quickly. Normally, it's MC. Very quickly before we go, a producer don ring for my ear say we're almost out of time. But very quickly, I want to ask you. Now, you mentioned say you be lawyer. Excuse me. Could you give us a brief history of your background? You know, lawyer, which school you go, which law school you go, and why If you finish the law why you, exactly, why you not, according to Falz, why you no go chambers? Me now, I no plan to study law. Who give you the option? Na me give myself the option. I dey try find myself 'cause I confused that time. I confused where. I come dey try find myself. Ah, where I go fit find myself? 'Cause I no sabi talk well that time, but I no come understand. I dey vex well. I come, ah, where I go fit channel this one well? Vexing. I come say make I kuku do law now. Say maybe e go help my career. I go OAU. Comot with 2-1 o, second class upper. Wow. Even law school, Bayelsa, I go Bayelsa, Bayelsa 2-2. Campus. Very nice grade, but law boring. Yes, sir. Na barely over a year, na I start comedy fully. After law school. 'Cause e get one of my boy wey tell me say, "Whatever you want to do, say don't rush it. Just take your time. Finish your school and do it." And I was gaining experience. That's beautiful. And so me, I start my own Online comedy. Yes. All right, So you don push your certificate aside now, quickly. You don push am aside. You need am. No, I just dey ask. Or is there a possibility in future for you to go back in? What? So you just waste your popsy money, go do law. This, you people are ambushing me. They even One by, talk one by one. Even go law school. Eh? You just waste money. Is it your money? Are you the one that sent me to? What concern you? Please ask your last question. My final question. Is it your money? Oga, you have agidi o. Bernard, ask your question. Hold on. So you waste your mommy, your momsy and popsy money, go school, go do law. Are you my mother? Are you You even go law school. Come out with a whole 2-1. Sorry, sorry. Eh, MC Lively. Sorry, MC Lively. Please don't be too lively. Sorry. My final question. I want to ask you. Now, what do you feel say be the future of online comedians? Because just like the music industry, or like me, I dey call am pure water syndrome. Yeah. Once a particular industry is beginning to get saturated, there needs to be another channel. Something, another door, another window, something needs to open up. Now, before, we think na stand-up comedy. Everybody come full stand-up comedy. Then now there's a branch of, you know, a branch off of comedy, which is the online comedy that is trending now. Different brands, they come, they put their brands and sponsorships and adverts on the popular online comedians. Now, that space too go dey very choked up and saturated in a very short while. Very true. I dey say and they come. So, what do you think will be the next branch to come out for you as a, you know, as an individual online comedian? Number one, no vex if I talk English for this one. No, shoot am. There is no industry that is lucrative that is not choked up. Even the legal industry is choked up. Very true. Do you understand? There is no industry. In fact, if it's choked up, it's a good thing because it means that you're going to have options to pick from here to there. Do you understand? Now, it's a relatively new industry, online comedy. Do you understand? But it is comedy nonetheless. The problem is people don't see a difference between stand-up comedy and comedy. Comedians have done it from time. It used to be the likes of Aki and Pawpaw, Osofia. They were comedians. They were not stand-up comedians, but they were comedians. Do you understand? You don't have to be a stand-up comedian to be a comedian. You can be a comic actor. You can be a sketch comedian. Do you understand? There are various kind of comedians you can be. Do you understand? Now, online comedy now gives us the opportunity. No vex, I dey talk English. No, 'cause we I don't go talk this one for No, even good things have been speaking. It does prove say your 2-1 no waste. Exactly. Because we dey doubt am before, but now. So as I was saying, Okay. So What was I saying? If they speak English, please, can we go back to the English? So the English I was saying now is that so that's the, I cram it. You now come and interrupt me. I cram something. But really, you come really, and interrupt. MC, really, what? Yes, no, no, no. We were talking about really what? I was going to. You were saying stand-up comedy. I mean, the difference. It's different. Stand-up comedy. Come here. Somebody can not, maybe you are not stand-up comedian. You can be online. So online comedian give you an opportunity, platform to show yourself, everything like that, like that. Don't cut me short next time. Okay, so but you get anything wey you dey work with, anybody dey do collaboration with, or any project wey you get in the nearest future? I'm not musician now. What do you? Ah, no, na only musician dey do collabo. When you say collabo, you have project that I want to work on. I want to do collabo for top project. I'm doing project soon now. It's coming soon. Okay, which kind of project? Is it the same thing? The same date is coming soon. It's not that one, no. You know, it's everything in advance. You know, when you reach one level, you step up, step up again. You deserve some accolades. MC Lively. We need to leave. You are giddy. He said you are giddy. Every time, it's not maybe I want to be angry. Thank you very much. Don't be angry, please. Don't be angry. Typical Nigerian, don't worry. You are finished. I go come hug you now. Finished. Thank you very much. Personal hugging. We no go forget. But our producer say tea don finish. Na kunu na remain. So we go. And you're allergic to kunu. You're allergic to kunu. My doctor tell me say you dey allergic to kunu. You are allergic to kunu. I know. No, kunu. All right, we go. While MC Lively and the ladies still dey argue on top whether he pass school abi no pass school, we go need to play one of MC Lively's skits. Make una see. Please, the kunu. I don't. You're allergic to it. It's in the fridge. You know. Hello, sir. Hello, sir. Excuse me, sir. Leave me alone. Leave me alone. Oh, sir, run now. Sir, do you think Davido should show love in public? Why you asking me? Why you asking? You think that one is love? That's not love. That's terrorism now. What if this is terrorism? How can human being use 40 million to go and buy car? Use 40 million to go and buy. Use 40 million. 40 million Ekiti state budget to go and buy car. He use money that can build road. Ah, Davido is a terrorist. Money that Miracle went to do 3 months imprisonment in South Africa for, used to buy car for woman. How does one normal human being like me and Collins to be feeling that? How are you, what do you want to buy? Every girl is now asking around, can you buy me Porsche? They are not asking, do you love me anymore? Can you buy me Porsche? Even girl that don deserve Tom Tom as birthday present is asking, can you buy me Porsche? Girl that don deserve pant and bra. He said he buy Porsche for her. He cook, he sing song. He not even still open restaurant for her. People are not telling me, she use jazz, she use jazz. Let her use jazz on me now. As though why no girl use jazz on me? Because they know that if I use it, they use jazz on me. It's not Tokunbo earpiece, I'll go and buy for them.